Popitiriza ndi ntchito yotumikira Amalawi mopanda mantha mu dziko la democracy, mundilolenso ndikakupaseni moni Amalawi kwina kulikonse kumene muliko lero pa 26 March 2024. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene adabadwira ku Chiyawo, makolo ake Ayawo, iyenso ndikuzakhala Muyawo, wochokera kwa Njeza T/A Mabuka, amene sindimapanga mantha konse ndipo sindimanyumwisidwa ndi munthu, purezidenti wa anthu osauka muno Malawi woyamba, komanso purezidenti wa gulu la Malawi First, the People First, gulu limene limangoyima pa chilungamo ndipo sitimanyengerera munthu, sitimapsatira, timangolankhula chilungamo kuti Amalawi apeze mtendere mu dziko lawo, chifukwa si wonse amene angalankhule ndipo owalankhulira ndi ife Amalawi First. Si wonse amene amapita kumaliro ndikumakalirako. Ena amapita kumaliro ndikumakalira, komanso ena amapita kukasangalala, kukadyako nyama, kukadyako nkhuku. Chimozimozinso ntchito imeneyi yotumikira Amalawi, imene timazuzula boma, imene timalankhula nkhani zosiyanasiyana ndi cholinga kuti munthu wakumuzi wosauka akasimbe kapena akapume mpweya wina, akapeze polirira. Enanso ntchito imeneyi agulidwa nayo magalimoto, ena apasidwa nayo mamiliyoni, ena tikunena pano akudyera nyama m'mafriji mwawo, mwazaza nyama chifukwa cha zina la Boni Kalindo. Choncho muziwe kunena kuti ntchito imene tikugwirayi, ngakhale tikuti tikukutumikirani inu, koma ena kuseriko akudyerera nayo, ena alemera nayo ndi zina lokhali la Boni Kalindo. Motero kuti ine ndimakondwera kwambiri anthu ena akamapanga upo wawo ndikumafika saizi yokandiyika ine pa TV, amene ndili wodedwa kwambiri ndi boma kuti nkhope yanga isaoneke paliponse, ngakhale pa MBC. Koma Mulungu amapanga njira yokuti nkhope ya wodedwayo ikaoneke, ndipo iyi ndi saini yoonesa kunena kuti munthuyo pang'ono ndi pang'ono akukondedwa ndi Amalawi. Ndikakuthokozeni nonse Amalawi, komanso mtundu wa kwathu wa Chiyawo, pamene munamva kunena kuti pali gulu lina limene likuzitcha kuti ati la makingi, mafumu amene alandira ndalama kuseri ndi cholinga kuti ati akufuna athese chiwanja cha Ayawo. Inu Amalawi mwandiyimbira mafoni, mwanditumizira mameseji, makamakaso ochuluka ochokera ku Mangochi, ochokera ku Dedza, ku Lilongwe, ku Kasungu, ku Salima, ku South Africa, komanso madera osiyanasiyana, kuphatikizako kwathu kumulanje kumene ndinachokera ine kwa amayiye anga Achiyawo, kunena kuti achimwene, musayankhe, musayankhe, amenewo ni mazi anandolo. Anthu amene ajawo tiayankha tokha. Ndipo ine ndine ndani kuti ndiyayankhe anthuwo, ngakhale kuti zoyankhazo ndinali nazo zambiri ndipo ndikanasuka koopsa? Koma ine ndine mwana wa mwambo amene ndinavinidwa, ndinapita ku jando ndipo ndinaphunzirako mwambo onena kuti pamene walangizidwa uzisatira zolangizidwazo. Ndipo ineyo makolo anga nonse, azichimwene anga, azilongo anga, abale anga nonse amene mwandiyimbira mafoni, mwatulusa ma VN, zikoma kwambiri. Ine anthu amenewo sindiyayankha, ngakhale anena kuti ati ineyo ngati sindipepesa ati aoneni Mulungu. Iyayi, nkhani isi kumukhuza Mulungu, iyeyo Mulungu angokuonani inuyo. Koma ine ndili ready muchina china chilichonse ndipo palibe amene angandiopseze. Koma pofuna kulemekeza anthu amene ine ndili wawo, chifukwa inetu ndine wa Malawi, ndipo Amalawiwo ndi amene andilangiza ine kuti ndisayankhe. Ine pofuna kuwalemekeza Amalawi, anthu amene sindiayankha, ndipo zikungowapweteka mu mtima mwawo, chifukwa ine ndine wa Amalawi ndipo ndizasatira zimene Amalawi inu mwandiuza. Tikamanena kunena kuti muona zoopsa, muona zinthu za zimene simunazionepo pa moyo wanu mu chaka cha 2024, Amalawi amene ena amene simmakhulupirira, mwina panopa mwayamba kukhulupirira kunena kuti the DC ankanenadi zoona kuti 2024, abale, tiona zinthu pang'ono ndi pang'ono. Mwayamba kuziona zinthu. Kodi tikulitu makampeni omachita kumatuma anthu kunena kuti lankhulani loto lakuti, kupasana anthu ndalama kuti kaneneni zakuti? Iyitu ndi 2024, pamene tikupita 2025. Abale anga, satana akuyenderani, ndipo ndiofunika mulimbe. Amalawi, muvale zilimbe, mugwire chimene inuyo mmachikhulupiriracho, chifukwa posachedwa pompano kuyambika zinthu zimene inuyo pa moyo wanu simunazione. Anthu akupanga kampeni yoopsa, anthu akupasana ndalama kuti pitani mukalankhule zakuti kuti zioneke mwakuti, pitani mukalankhule statement yakuti yakuti kuti zioneke mwakuti, kuti zimveke mwakuti. Kodi tu 2024 tikamapita ku 2025 muona zambiri, abale anga, ndipo mungofasa. Masiku wapitawo President Chakwera analamula kunena kuti maboma 23 ndi amene akhuzidwa ndi njala kwambiri, amene akhuzidwa ndi dry spell, ndipo boma lalamula kunena kuti malo amenewa kapena maboma amenewa athandizidwe. Iyi ndi nkhani yokongola kwambiri, ngakhale yabwera mochedwa, chifukwa nthawi yomwe ija mbuyo muja ndi pamene akanachita declare disaster. Koma sitikuziwa kuti kodi usogoleri wathu umaganiza bwanji, kudikirira kuti anthu avutike kaye, kenako pamene anthu akufuna kuti azitola kachimanga kawo, azipangana mtibule, ndi pamene akukachita declare disaster, koma anthu atavutika kale. Komanso kodi mmene mavuto alili m'Malawi muno ndi maboma 23 okha basi? Chifukwa pena pake ndi chifukwa che president amafuna azikhala ndi omulangiza, ma advisors. Mmene alili Malawi leroli, osanenanso kuti ndi maboma 28 kapena amene 23, ayi, akanangonena kuti boma, dziko lonse la Malawi lagwidwa ndi njala, dziko lonse la Malawi ndi disaster. Sopano tikuyenera kuti mabungwe ndi ma individuals ofuna kuthandiza athandize dziko la Malawi. Ine chokagamulira kuti maboma 23 okha sindikuchionapo. Ine ndikanakhala ine kuti ndili pafupi ndi presidentiyo, ndikanamunong'oneza ndikumuwuza kuti mutukwanidwa, chifukwa anthu anayamba kutukwana kale, ndipo izi zimene mwapangazi mwapanga mochedwatu. Mukanangonena kunena kuti dziko lonse la Malawi lili pa umphawi wa zaoneni, chifukwa yense okhala mu tawuni, okhala mmuzi, palibe kusiyana. Ngati mwina pali kusiyana, ndiye kuti ndinu andale amene mukudya mapwemvupwemvu, ndalama zochuluka za boma zimene mukuba, ndi pamene tikoza kunena kuti pakusiyana. Koma mmene alili Malawi leroli, palibepo zotchula maboma 23. Achimwene, mukanangotchula kunena kuti dziko lonse la Malawi lili pa disaster, lili pa mavuto azaoneni. Komanso ineyo sindimamvesa kuti kodi kapena mwina ndili ndi vuto ndine. Masiku apitawo purezidenti wa dziko lino anapanga phwando la matimu ochokera kunja, anapita nawo ku State House, anthu anakadya kumeneko, anthu anawononga ma billions, kunamwedwa zakumwa, zakudya, ma transport, chani, zonse anapanga ndi president wa dziko la Malawi. Koma pangopita masiku 2 ndikukapangisanso msonkhano wina wa atolankhani ndikumakanena kuti dziko lino lili pa umphawi. Mukufuna kuti ma donors ndi ma individuals atitenge serious kapena akaone ngati ndizocheza? Chifukwa tu munthu opemphapempha samapanga phwandotu, munthu opempha samapanga sadaka. Lero munthu wapanga birthday yako, wazunguza town yonse, nyimbo zayimbidwa, mama wache ukazuke ukapite nyumba ya aneba ukanene kuti ndigayireni ufa, ndiye kuti anthu akutenga kukhala serious? Tiyeni bwana, zinthu zina mukamapanga muzipanga moganiza, chifukwa inu simukanapanga phwando la anthu amene aja ndikulika pa TV. Ndipo izi zojambulajambulazi, anthu andale, ndipo khala kamera iyi munayimva kukoma. China chilichonse mukufuna kuti anthu aone pa TV, china chilichonse olo mukuperekatu olo thumba la chimanga limodzi, mmafuna kuti kamera ione. Mukuyiwala kunena kuti Mulungu ananena kuti chimene chapanga mkono wamanja, wamanzere usaone. Koma inu anthu andale, hey, ayi, Mulungu akuyendereni mwapaderadera. Andine sindikuzionapo nzeru kunena kuti munthu ukapangise phwando, anthu akadye, kenako after 2 days ukanene kuti ine kunyumba kwanga kulibe koufa. Ndikuona ngati ma individuals komanso ma donors akhoza kulitenga dziko lino kuti mitu yathu simayenda bwino, chifukwa mmene zililimu, ine sindikuonapo nzeru kunena kuti after kupanga phwando ndiye lero limukanene kuti dziko lagwidwa ndi njala, tikufuna ma donors atithandize. Ayi, phwando limene lijalo silikanakhalapo poganizira mavuto amene akukumana ndi Amalawi. Kodi tikamanena kuti Amalawi akukumana ndi mavuto, ndikunena tu ine ngati wobadwira kumuzi, chifukwa mwina enanu simunabadwire kumuzi ndikuona mmene ulili kapena misisi ya umphawi umene ilili. Koma anthu akuvutika m'Malawi muno koopsa. Ndipo tikamaona anthu ena akupita pa ma TV ndikumalankhula zambwerera, kumalankhula ngati kapena kwawo kwakudya bwino kapena anthu awo akudya bwino, iwo sokhala mafumu, umangoyimba m'manja phuu kunena kuti koma satana anadusadi wapansi muno m'Malawi. Koma ndalama ndi inampereka Yesu, chifukwa anthu amene anali pasogolo akanayenera kukhala pasogolo ndikumamuuza president uja mmene zikuchitikira muziko muno analitu mafumu. Koma mafumu athu ndi amene ali pasogolo kumamunamizanso president, kumamuuza kuti zonse zili bwino. Atsogoleri a mipingo ndi amene ali pasogolo kumamunamiza president kuti zonse zili bwino. Atsogoleri a chipani ndi amenenso ali pasogolo kumamunamiza president kuti koma ndiye kumalawi kuno anthu akudya bwino. Koma kumalawi kuno a president, ngati mmamvera ma VN anga, anthu akukunyozani koopsa, anthu akukutukwanani koopsa, ndipo anthu alibe nanu chidwi chokuti akhozanso kuzakuvoterani 2025. Mukanakhala ena anzeru, mukanayiyang'ana nyumba yanuyo kawiri, muone kuti kodi chimene chavuta ndi chani, chifukwa anthu amene akuzunguliraniwo akukunamizani koopsa. Nthawi zina nakuwuzani mbuyomu kuti muzitha kutenga galimoto mwachinsinsi ndi asilikali anu awiri ndikuyenda nokha galimoto imodzi wopanda olo apolisi. Kodi angakupheni inu ndi ndani? Palibe angakuphenitu. Muyende mwachinsinsi ndiye muone mmene anthu akuvutikira muno m'Malawi. Inutu mukhonza kuchita resign siku lomwelo, mukhonza kubwera kumeneko jekete yanu itazaza ndi misonzi poona mmene anthu akuvutikira muno m'Malawi. Choncho musamanamizane kunena kuti zonse zili bwino, pakana kumatenga ndalama ndikumakagawa kukaronga, kumazigawa ndalama, kugawa kwa anthu ovota. Kodi akanakhala kuti amene ajawo apanga zimene zija anali a DPP, apanga zimene zija anali a AFORD, apanga zimene zija anali a UDF, apanga zimene zija anali a UTM, apanga zimenezo anali a chipani china chosadziwika, lero sitikanamva kunena kuti candidate amuchita disqualify? Inunso tupena pake a MEC mukupanga zinthu za usiru kwambiri zomakondera boma. Tikumakuonanitu, tinkakutengani ngati ndinutu anzeru amene muti mupulumuse zikoli, koma zikuonekanso kuti nanunso a MEC mwayambanso ija mafuna kuti muzikondedwa ndi mabwana anu mmene amapangira ena mbuyomo. Muziwe kuti ili ndi ziko, ndipo ziko la Malawi lalero, Amalawi anachenjera. Amalawi akuona patali kwambiri, patalitu, ndipo palibe pane angampusise Malawi. Ndi chifukwa chake mwaona mipingo ina ngati ya CCAP, Akhristu kumeneko ayamba kuwukirako, chifukwa Amalawi anasukusula. Inunso a CCAP, inu makamaka inu a Juma, a general secretary, mukuyenera kuti mukonze nyumba yanu. Nkhondo zinayambira kuja kumatchedwa kumpoto, ku Balaka, ku Namiyango, ku malo osiyanasiyana. Anthu akumenyana, akupanga ndewu mu CCAP. Mukuyenera kuti muyitanizane emergency meeting, mukambirane. Nyumba yanu sili bwino, mukukhumudwisa akhristu kwambiri. Mwanyanya kunyenga azibusa, zibwenzi, kupempha azibusa. Komanso mukamasankhana maudindo anu, mmafuna kuti musangalase amene anakuvoterani, ndiye muwapase ma CCAP kapena matchalichi a mtawuni, ena muziyatumiza kumizi. Ndipo tikunena pano, azibusa ambiri akuzunzika kopsa, ma salary awo ochepa, ngakhale njinga imene alibe. Mwina mbuyo mugama anayeserapo nzanu anachoka uja Gama, anagula njinga, khala zinali 16 zoka, khala zinali 8 za moto, kuwapasa azibusa. Koma azibusawo akuvutika, ngakhale ena akupanga moyo wosamveka bwino, moyo wosakhulupirika. Mbusa ndithu kukakhala pa tavern kumamwa chibuku, mbusa kumakhala ndithu kumapanga uhule, kumangosintha akazi, kumafusira akwaya, kumafusira azimayi amvano, zopangisa manyazi mu CCAP itu. Ndiye mukawaona ana miyango atalusa, akulusa pachione, mukawaona anthu akumenyana, ndipo siku lina mukapusa, mpingo wa CCAP yo uzathapo. Amalawi anasukusula. Inunso mipingo ina mutengerepo phunziro zimene zikuchitika ku CCAP izi, chifukwa zimenezi si sign yabwino ya ziko. Purezidenti wasokonekera, zikuchene, anthunso azibusa asokonekera, china chilichonse m'Malawi muno chasokonekera. Kodi ndiye kuti Amalawiwo akapumira pati? Chifukwa ngati Amalawi ali ndikopuma, ndiye ndi kutchali chitu. Sono ngati kutchali chiko kukupangika mbwerera, adzapitanso kuti? Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene ena sakugona naye tulo. Ndipo ndidzapitirira kunena chilungamo, ndipo olo kukhoti ndili ready kupita. Koma kuti ine ndingakupepeseni mutadya ndalama, koma ndiye mwaupondatu. Akuluakulu a ndevu zawo ndikumakanena kuti ati ine ndiyapepese, simmandiziwa eti.